KNI, Ittunet aamma Tele-Post. Aningaasaliisoralugit nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Arnat inersimasut ukioq manna assammik arsarnermi pissartanngorniunnerat aqagu finalemi timersoqatigiiffik Nuuk unammissuussanerluni imaluunniit Nagdlunguaq finalimut anngutissanerluni tamanna paasinarsissaaq minutsit 30 tulliuttut qaangiuteriarpata. Muminnermi Nuuk 15-eraaqqalluni siuaqqavoq, Nagdlunguarmiut quleraartut. Aappaluttunik kiatillit timersoqatigiiffik Nuuk mumereernermi arsamik aallartitseqqaartuupput. Muminnissaq sioqqullugu målimik ataatsimik Nagdlunguup Nuuk inulaaginnaleraluarlugu kukkunerit arlallit akisunaaramikkit taamaattumik maannakkut muminnermi målinik tallimanik kinguaqqapput. Nuunu Maria Lukassen periarfissarsiorpoq. Tassa Nagdlunguup angummateqqissaguni tunniussinerit aaqqittariaqassuai. Nuunu Maria Lukassen. Nuunu Maria Lukassen periarfissarsitilluarpaa. Gerda Ingemann Geisler uani unamminermi suli isertitsinngikkaluarluni taamaattoq iligiit isertitseriarnissamut periarfissarsiorniarneranni pingaarutilerujussuartut inissisimavoq tassa. Iligiinni pingaarutilittut inissisimassagaanni tassa målertuujuaannartariaqanngilaq. Kisianni una aamma maluginiagassaavoq siornatigut Gerda kampimi målerpassuarnik isaatitsisarnikuuvoq. Suu. Massakkut tunioraasutut inissisimaa. Tassa inuusuttuaraanerminni Gerdaqqakkut Sisimiormiut timersoqatigiiffiat S-68 aallartiffigisinnarlugu kingusinnerusukkut Sisimiormiut katersuuffigisaat SAK peqataaffigalugu Gerda unammisartuuvoq. Suu. Maannakkullu ukiut arlallit Danmarkimi najugaqareernermi nunatsinnut uteqqinnermi maanna Nagdlunguarmiuni arsaqataalluni. Nuuk maannakkut periarfissarsiornialerpoq. Karen Lund Fleischer naatsorsorluareersimavaa suli tungaanut Borna Motzfeldt isertitseriarniarnersoq. Nuunu Maria Lukassen periarfissarujussuarmik pissarsigaluarpoq. Kisianni aamma Rina Møller Lorentzen målini inituugami. Taamaattumik saneqqutingaatsianngikkaanni arsaq isertikkuminaassagunarami taamaattumik aamma taanna pissutaaqataagunarpoq Nuunu Maria paatsaaginnaq isertitseriakkaminik iluatsitsinnginnerani. Nuunu Kaaka P. Lyberth unamminerup aallartinnerani isuatungaani inissisimareerluni. Uumikkiartornermi tunuatungaani. Bakkimi talerperlermik taaneqartartumi maannakkut inissisimatinneqarpoq. Aamma nammineersinnaalluarami periarfissarsiornermi saniatigut iliminik periarfissarsiuisinnaalluarami. Aviana Kaajammat isertitsivoq. Mumereernermi isertitani siulleq. Sassarterluartoq takulluariaramiuk periarfissinnagu isertippaa. Louise Berthelsen aamma periarfissarujussuarmik pissarsigaluarpoq. Sinaatungaaninngaanniit arsaq aallartinneqassaaq. Tassa periarfissat taama ittut atorluanngitsuukkat uagut namminerup, uani unamminermi kikkut ajugaasuujumaarnissaannut aalajangeeqataasinnaalluarput. Kaiser. Nagdlunguup målinik tallimanik amerlanerussunik kinguaqqannginneranut pissutaaqataasorujussuuvoq. Nuummiut isertitseriarnissaannut periarfissat annertuut arlallit asserluaqattaarpai. Suu. Nuunu Maria Lukassen periarfissarsiorniarnerani sakattarneqarmat. Nagdlunguaq frikastertinneqassaaq. Nagdlunguup aamma pisariaqartissagunarpaa unamminermi angummannerussappata. Suu. Akuleriit iluanni akisussaaffimmik tigusisut amerlanerusariaqassagaluarput. Nuunu Maria Lukassenikkut Ivana Meinkilu Gerda Ingemann Geislerilu unammineq aallartimmalli ilungersortorujussuupput. Aportaasoqarsimasoq. Aportaasoqarpoq. Dommeri nalilivoq. Dommerip naliliinera Jørgen Isak Olsenip isumaqatiginngitsorujussuugaluarpaa. Naluara angumerisinnaassanerlugu. Qilisilaarnissaa kisianni unammineq ingerlaqqippoq. Tassa Nagdlunguaq angummanniassaguni isertittariaqassaaq una. Nuuk maannakkut periarfissarsiornialerpoq. Uani saassussinermi isertitsisimasuuppata Nagdlunguamut ilungersunartorujussuanngorsimassagaluarpoq angumateqqinniarnissaq. Lene Møller Lorentzen assiillualaarpoq aamma arlalitsigut takanna Nissut akunngisigut Ivana Meinke isertitseriartarami, isertitseriarneri siulliit eqqaamasimannguatsiarlugit. Ja. Lene Møller Lorentzen assiilluarpoq. Assorujussuaq. Nagdlunguaq maannakkut periarfissarsiorpoq, Nuunu Maria Lukassenip arsaq akunngilaarpaa kisiannili arsaq isikkamik attorneqarsimannguatsiarpoq, taamaattumik Nagdlunguaq suli arsamik ingerlatissinnaavoq. Ataaseq taamatut Louise Berthelsenip iluatsinnikuuaa, immaqa eqqarsaatigisinnaavaa isertitseriartarnerit allanngorartinnerunissaat. Suu. Rina aamma Louise periaasii eqqaamalluassagunaramiuk. Tassa. Viviane Kajammat isertitsivoq. Uani unamminermi sisamassaa isertitsilluni. Nuuk taamaasilluni målinik arfinilinnik siuarsimalerpoq. Nuuk siuarsimalerpoq, nummer 7, Viviane Kajammat. Tassami iluatsinngitsoorpaat Nagdlunguakkut. Viviane Kajammat. Aamma isertitsivoq. Isertitami tallimassaat. Målinik arfineq amerlanerusunik katatsissanngikkunik maanna Nagdlunguarmiut erininarserianngitsoq team timeout pisariaqartilersinnaavaat. Nuummiut uku arsartui qiimmakkaluttuinnaramik. Ja. Aamma ukua iligiinni isumalluutaasut isersimaannangajaavinnikuugamik qasulernerup kinguneranik tunniunnerliukkat amerliartulerunaramik. Tassa. Amerlapput. Tunniussat iluatsinngitsoortut. Arsaq inissilluarlugu isertitsivoq. Team time out. Nagdlunguaminngaanniit piumasarineqarpoq. Vi skal være bedre til at gå frem. Fem i toppen. Lav fem ind. Der. Lav fem ind. Følg bolden. Fordi så er vi sikre på, at det er hende, der er fremme. Ja. Følg altid hende med bolden. Ja. Så er vi sikre på, at du hjælper til hele vejen. Der var forsvar. Følg nu bolden. Så det er nemmere at komme frem. Ungasippallaarneqarnata, så bliver vi usikre. Men hey, angreb. Hvad sker der lige her? Hvad er vores aftale i halvleg? Tålmodighed. Det er det eneste svar, vi kan komme med. Det er tålmodighed. Lige så snart vi er tålmodige, så scorer vi faktisk. Ro på igen. Det er os, der skal styre det, ikke dem. Det er vores spil, vi bliver nødt til at spille vores eget spil. Taakkuma aamma. Bakkryds. Qeqqaniittoq ingerlasaqattaarluni. Bakkit qeqqata tungaanut presserutta femogtyve ingerlateqqillugu taava tullia. Ila. Aamma ingerlaannassuutit, bliv ved, bliv ved. Imminut siulliutilaaruk. Suu tassa taanna Ivana Meinkip eqqartugaa paasinarluarpoq. Immaqa aamma målinik kinguaqqassutaasut amerliartortillugit iligiit ilaasa ulapilersorutigisinnaassaramikku isertitseriarniapallaqattaalerneq taanna. Suu. Aamma isertitseriarnissamut periarfissamik utaqqilluarneq taanna Ivana Meinkip iliminut eqqaasitsissutigivaa. Suu. Ivana isertitsivoq. Ivana unamminermi tallimassaa isertitsilluni Nagdlunguaq arfineq-marloraartippaa. Målit arfineq-marluk ajornavinngilaq, kisianni iluatsissappat kukkunerit ikilingaatsiartariaqarput. Suu, tassa taamaappoq. 2019-imi aprilip ulluisa arfineq-aappaannili assammik arsartunik takugatta alianaavippoq assammik arsartunik aallakaatitsilluni. Nukaaka P. Lyberth isertitsivoq Nuuk 20-raartillugu. Nagdlunguarmiut 11-raartut. Aamma ukua Nuummiut arsartui inuusuttut. Christina Wielandip anisimangaatsiarnera. Ja. Maluginngitsutut ippaat. Tassa. Arsartoq pingaarutilik anisimagaluartoq taamaattoq ukua Nuummiunut arsartuini isersimatinneqartut akisussaaffimmi tigusilluaramik. Suu. Aamma imminnut ilisimalluarput ukua Nuummiut arsartui Karen Nielsen. Uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Nuuk 21-raartillugu Nagdlunguarmiut 13-eraartut. Aamma unammineq aallartimmalli arsartut anersaartortillattaalaarlugit Jørgen Isak Olsen. Suu. Paarlaatsillattaalluni pigami. Ivana Meinke. Iluatsikkiartornerpoq. Kiattaaqa tunivaa. Uani aamma maluginiagassaavoq målmandip qanoq inissikkumaarnissaa utaqqeqqaaramiuk. Suu. Rina Møller Lorentzen aquinniariartoq målip tungaanut. Hallo. Inissippaa. Siuarsimasoq ataasiinnaavoq maanna. Det er Clara. Ila. Isumaqatigiissuterput, femogtyve maannakkut. Sinneri utersimaarput, følger bolden. Allamik naamik, sats, hun isolerer. Ila. Tassa taamaalilluta ingerlaannassaagut, ornilerpatigit, halv skridt frem. Avannaarujussuaqattaarnasi, utumut tunniussiusuigamik ila. Isumaqatigiissuteqarpoq. Tassa allannguummi annertoorujussuarmik Jørgen Isak Olsen noqqaassutaqanngilaq, taamaallaat isumaqatigiissutaareersunik eqqaasitsinertut immaqa taaneqarsinnaasumik Jørgen Isak Olsen arsartuminut oqaluppoq. Ivana Meinke Nagdlunguaminngaanneersup ukioq unammiffiusoq una. Marsip qaammataa tikilluguugatsiarpoq. Savalimmiuni unammisartuuvoq. Illoqarfimmi Vestmanami. Timersoqatigiiffik VEF ilaasortaaffigalugu. Ukiup unammiffiusup ingerlanerani unamminerit immaqa pikkunartortallit arlalipparujussuit aqqusaarnikuugamigit taanna iluaqutigerpasittorujussuuaa. Suu. Nukaaka. Nukaaka. Lyberth isertitsivoq, NÛK. Nummer 8, Nukaaka P. Lyberth. Nagdlunguaq maannakkut periarfissarsiorpoq. NÛK-minngaanniit Nukaaka Lyberth. Aana, minutsini marlunni takussavarput. Ivana Meinke tununeqarami. Taavalu qaangertereerluni illuatungaanut pereersoq tigummininneramiuk taanna minutsini marlunni anisitaassutigivaa. Aimannguaq Larsen strafferluni isertitseriassaaq. Taanna Møller Lorentzen annaakkaluarpaa utersaarneranili Aimannguaq Michael Larsenip arsaq isertippaa aajuna. Illuatungaanut aallapajaareeraluarluni siullermeernerani Rinap assersualaavikkaluarpaa. Målit arfineq-marluk nikingassutaajuarsinnarput. NÛK 2 minutsit tiseqarnikuulluni tallimaannaapput. Ikinnerugaluarlutik isertitseriarnissaannut periarfissarsipput. Sasha Zeeb uani unamminermi. Aappassaa isertitsimmat Nuuk 23-eerarpoq, Nagdlunguarmiut 15-eerartut. Iserteriarneqartoq inissilluaannarnaannginnami målmand toqaannginnapajaarlugu iserteriarneqartoq Rina Møller Lorentzen-ip ajornartorsiutiginagu asserpaa. Arsarlu utersaarnerani Nuno Marie iluatsinngitsoorluni. Tassa aamma qasulernerup kinguneranik tamakku aamma ersiutaasinnaasartut periarfissat annertuutut isikkoqaraluartut atorluanngitsoortarnerat. Suu. Sasha Zeeb isertitserialersoq arnalisinneqarmat. Nalunaaqutaq unitsillatsiarneqalaallarpoq. Sasha Zeebip uani unamminermi isertitaani pingajuat isertikkamiuk Nuuk 24-erartippaa. Sasha aamma ukiorpaaluit timersoqatigiiffimmi Nuummi unammisartuuvoq. Ilaatigut uninngallatsialaartaraluarluni taamaattoq suli inuusuttuaraanerminngaanniit timersoqatigiiffik Nuuk ukiorpaalukasinni unammisartuuffigaa. Louise Berthelsen. Tamatumuuna atsinnerumaakkut iserteriaramiuk iluatsippaa. Kingullertigut qulaatungaatiguunerusoq iserteriartakkani iluatsinngitsoorlugit. Christina V. Lange maannakkut isersimaqqilerpoq. Peertaaq Ingemann Geislerimillu immikkut paarineqarluni. Sara Nielsen isertitsivoq. Uani unamminermi sisamassaa isertitsilluni Nuuk 25-erarpoq. Louise Berthelsen isertitseqqippoq. Taamaasilluni Nagdlunguaq 17-eraarpoq. Nuuk 25-eraartoq. Assersuisut inissilluannginneranni arsap aallartipallannerata kingunerisaamik Nagdlunguaq isertitsivoq. Arsaq uani unamminermi atortussaanngitsoq. Uuma assi pisigisatut ataatungaani arsarfimmi pigaluarmat unammineq unitsillatsiarneqarpoq. Tassa Nuuk målerpaalussuarnik siuarsimagaat maannakkut. Ja. Imatut ulapilerneqarsaaninnassagunik taanna siuaqqanertik illersorsinnaalluarpaat. Tassa målerialerpoq. Iluna. Ja. Olsen Lennert isertitserialersoq. Sakanneqarmat Nuuk strafferluni isertitseriassaaq. Tamatigut strafferluni isertitseriartuusartoq Aviana Kajammat isertitsivoq. Uani unamminermi arfineq-aappassaa isertitsilluni. Taamaasilluni Nuuk målinik arfineq-pingasunik maannakkut siuarsimalerpoq. Tassa målerpassuanngorput. Nuuk målerpassuarnik siuaqqalissappat minutsillu unamminerup naammassinissaanut amigaataasut amerlavallaarunnaarlutik Nagdlunguup toqqarsinnaassaasa ilagivaat aqagu bronzenniunnissamut arsartut piareerluarnissaat eqqarsaatigalugu immaqa arsartut pingaarutillit uani unamminermi anisimavallaarnikuunngitsut anersaartortilaarnissaat. Ujamminik, ujamminik pissarsissagunik arsartut pisariaqartissagamikkit Nagdlunguarmiullu strafferlutik isertitseriassapput. Una tigumminninneq sakkattorujussuanngikkaluarpoq marluutipajaarlugu. Ja. Unitseriaramikku taamatut minutsini marlunni anisitsineq immaqa sakkortuallaartutut oqaatigineqarsinnaavoq. Kiortaaq isertitseriartussanngorpoq. Aamma iluatsinnagu, Ina Møller Lorentzen assiilluarpoq. Tassa Rina arsarluaraangami pisassaajunnaavittaarami. Aamma ilisarnaat ataaseq ilagivaat tassa unammisartuunermini strafferparujussuit Rina Møller Lorentzenip annaattarnikuuai. Suu. Taamaattumik immaqa nuttaa qilanaaginnangajattarporluunniit strafferfigitinnissamini. Målimiittuusut straffemik annaassineq aamma pissassaatigisaramikku. Suu. Tassa NÛK arsartumik ataatsimik mangaateqarput. Aamma Nagdlunguaq iluatsinngitsoorpaa. Tassa aamma imaaliartunnguatsiarami arsartut ataasiakkaarlutik appakaanniarsarinerat ingerlagami una iligiittut tunioraalluni periarfissarsiorniarneq taanna unikaallaqqasutut ikkami. Tassa. Akerlianik Nuuk arsartui tunioraanneq ukioqatigiinneq sakkugalugu isertitseriarnissamut periarfissarsiniaqattaartut. Tassa. Taanna malunnarpoq. Nagdlunguakkut ataasiakkaatut ingerlaannaq. Uani unamminermi immikkuullarissumik arsarluartumik taasaqarnissamut immaqa taasaqaruminaappoq. Suu. Ukua Nuummiut iligiittut arsarneq sakkugilluarpaat. Suu. Iluna Olsen Lennert uani unamminermi aappassaa isertitsivoq, taamaasilluni Nuuk 27-eraarpoq, Nagdlunguarmiut 18-eraarput. Kisianni aamma arsarluartutut taaneqarsinnaavoq. Ja. Rina Møller Lorentzen. Ja. Isertitseriarnissamut periarfissarparujussuarnik assiilluaqattaartoq. Aamma uani. Aamma annaappoq. Tassa taamatut inissikkaangami målit Tassa. simittarlugit simivillugit. Suu. Tunniuteriarnerliukkut arlaqaalupput Pilunnguaq Rosing Hviid. Kisimiilluni siumut aqqutaat tamaat inuttaata kisimi arsaq ingerlakkaluaraa arpaqataasut marluk uani iluaqusiigamik tunniuteriassaneraat tunniuteriassannginneraalu Nagdlunguarmiut assersuisuinik nalornisitsilluni. Taamaal. Minutsit qulingiluat sinnilaarlugit amigaataasut unamminerput naammassinissaanut målinik ikiassutaasut qulit. Soorluuna Nuuk finalimut angunnissani qulakkeeraluttualeraa. Aamma 2019-imi taakkuusorivakka finalimi unammisuusut GSS-ip 2019-imi aprilip ulluisa arfineq-aappaanni pissartanngorneranni nujunnguatsiarpoq taamanikkut finalimut annguttoq. Minutsit arfineq-pingasut sekundit 30 amigaataapput semifinalip uuma naammassinissaanut. Nuuk periarfissarsiorpoq. Tassa suli Nuuk tunioraarpoq. Rebecca Petersen Lyberth isertitsivoq. Tassa taamaasilluni allanngortikkuminaappoq Nagdlunguarmiunut unamminerup taamatut inissisimanera. Nuuk tassa finalimut angulluinnalerpoq. Louise Berthelsen isertitsivoq. Tassa kingullertigut marlunnik naqqatigoortarsinnarlugu allanngortiallakkamiuk iluatsippaa. Aamma takusinnaavarput Karina Møller Lorentzen aquiallattoq. Tassa taanna pingaaruteqartarami isertitseriarnerit assigiiaarpallaannginnissaat arsap qulaanut naqqanut missuaq akornanni assigiinngitsunut nikerartillugu iserteriartarnissaa. NÛK Sasha Sheep isertitserialersoq. Sakkortuallaamik sakattarneqarmat. Nuuk strafferluni isertitseriassaaq. Straffit sisamarinnguatsiarpaat. Suu. Aviana Kajammat tamatigut straffernermi isertitsisartoq aamma isertitsivoq. Uani unamminermi qulingiluassaaq isertitsilluni. Aamma uani unamminermi Nuuk aqutsisua Jørgen Isak Olsen nukinnik agguataarilluartitsigami. Ja. Aamma Louise Berthelsen isertitseqqippoq. Kisianni aamma ukiuligiit assigiinngissutaat taasinnaavarput Nuuk paarlatsissamaatigissaarnerugami. Ja. Nagdlunguup taanna sanngiiffiginerugaa. Atu. Suu. Nuummiut qanoq oqaloqatigiinniarnerput? Nukaak anillalaarpoq. Naak. Aap, ila. Ingerlaqqiinnassaagut sinneri 5 minutsiunnguatsiarput sinnerupput ila. Arsarnerput taanna ingerlatiinnassavarput. Taava sussinitsinni pikani arriillisooqattaalaarpugut ila. Ja. Ingerlaannarta. Ila. Aaqqeqqinnarlugu aamma. Aap. Ja, aamma. Imatut allannguilersaanngikkaluarluni. Aamma arsartumik, ja. Arsartitsiallalaarneq aamma maannamut iligiinni unammineq aallartimmalli isersimanikuunngitsoq Nana Chemnitz Frederiksen. Nummer 33 kiatilik Nuummiuni isertinneqarpoq. Aamma inuusuttuaqqanut inersimasunut appakaakkiartorluni taanna pingaaruteqartarami unamminermi peqataatinneqartutut misigisinneqalaartarneq. Tassa NÛK målinik qulinik siuaqqavoq. Minutsit arfinillit taamaallaat amigaataapput uuma semifinalip naammassinissaanut. Bronzennanniunneq aqagu nalunaaqutaq marlunut aallartissaaq. Sivitsuisoqarsimanngippat finale nalunaaqutaq sisamanut aallartissalluni. Gerda Ingemann Geisler uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Nagdlunguaq taamaasilluni 21-raarpoq, Nuuk 30-raartoq, minutsit tallimat sekundit 30 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Apeqqutaaginnaleqqavoq uani unamminermi målit qanoq amerlatigisut nikingissutaajumaarnersut. Orna Motzfeldtip. Sasha. Inissualaavikkaluarpaa. Unamminerup aallartimalernerani Nagdlunguup malinnaaneraani Karen Lund Fleischer pissutaaqataangaatsiarnikuuvoq. Suu. Kisianni aamma assersuisuninngaanniit ikiorneqarluarnissaq målmandip qanorluunniit pikkoritsigisoq. Tassa. Pisariaqartittaramiuk. Pingaaruteqartarujussuullunilu. Ilona Olsen Lennertip iserteriarakkani iluatsinngilaarpaa. Minutsit sisamat sekundit 30 amigaataapput semifinalip uuma naammassinissaanut. Tassa Nuuk aamma GSS aqagu nalunaaqutaq sisamaninngaanniit finalemi unammissapput. Bronzennanniunnermi aqagu nalunaaqutaq marlunut aallartittussami Nagdlunguaq aamma SAK unammissapput. Suatumappianinngaanniit. Karin Kaka Nielsen, isertitami siulleq. Elisa nuannaarutigisorujussuugaat aamma. Tassami. Naluinnaareerpaat uani unamminerup kikkut ajugaasuujumaarnersut, unamminerup iluani suut assigiinngitsut nuannaarutaalaarsinnaasut soorunami aamma. Tassa. Nuannaarutigineqartarput. Suu. Minutsit pingasut sekundit 30 amigaataapput. Sasha Schick. Uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Nuuk taamaasilluni 31-raarpoq, Nagdlunguarmiut 22-raartut. Aamma ilanngullugu eqqaasinnaarput Nuummiut målimiittuminnut immikkut aamma sungiusaasoqartitsipput, nunanut allanut unammisartut angutit. Målimiittoq torisartagaa pikkorissoq. Isak Olsen sungiusaasumut siunnersortitut peqataammat. Nanna Chemnitz Frederiksen uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Tassa ilaa nuannaartupilussuupput. Nuuk 32-raartillugu Nagdlunguarmiut 22-raartut. Ataata holdlederimut immaqa takanna quttasorpoq. Qitaasanngujoorunarpoq takanna. Suu, nuannaartupilussuuvoq. Unnuup sinnera annulerunnanngilaq. Suu. Louise Berthelsen, isertitseqqippoq. Louise uani unamminermi isertitaasa arfermat. Suu. Rina siuarnerani qulaatilaannginnarlugu. Kisianni soorlu uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarsinnaalluartoq. Ja. Rina Møller Lorentzen. Ja. Kisianni aamma ukua inuusuttut arlallit Nukaaka P. Lyberth, Aviana Kaajammat, Pilunnguaq Rosing Wieler. Aammalu isertitsisoq Christina V. Lange. Iligiinni sunniutilittut inissisimalluarput. Arsarluarnerpaamik toqqaaniarneq ajornakusuulaarunarpoq. Suu, taamaappoq. Toqqarneqartoq Nuummiuninngaanneersuussappat. Isikkamik kattorneqarunaraluarpoq arsaq. Ja. Tassa nalunaarunnaarpoq unammineq qanoq. Suu. Inerneqarumaarnersoq. Makkua Pisut assigiinngitsut qungujunnilersoqattaarujoorpaat maannakkut. Unamminerup naammassinissaa utaqqiinnarpaat. Nuuk finalimut annguppoq. Aqagu nalunaaqutaq sisamanut GSS unammissallugu. Nagdlunguaq aamma SAK nalunaaqutaq marlunninngaanniit bronzennanniunnermi unammissapput. Unammineq aallartimmalli Peertaaq Ingemann Geisler, Ivana Maikkelu imatut. Suu. Qasuersaartinneqarpiaraatik isersimanikuupput. Takussavarput aqagu bronzennanniunnermi malugiumaarneraat. Sasha Schim isertitseriarnermini iluatsitsinngilaq, titarneq tummarneqaqqusaanngitsoq tummarlugu. Aimannguaq Nukia Larsen tummaqqasimammat Nuuk arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Aino. Nuummiut aamma iluatsinngitsoorpaat. Sekundit 20 amigaataapput. Nuummiut ammalortunngorlutik nuanninnissaannik. Illuatungaanut. Titarneq tummarneqaqqaartussaagami arsap aallartinnissaanut. Sekundit tallimat. Taamaalillutik. Naammassivoq. Nuuk 33-arpoq. Nagdlunguarmiut 23-arput. Timersoqatigiiffik Nuuk pilluaqquarput aqagu finalimut anngunneranni. Ja. Taavalu aamma suli Nagdlunguup ujaminnannissaq angumerisinnaavaa. Aqagu nalunaaqutaq marlunninngaanniit bronzennanniunnermi SAK Sisimiuninngaanneersoq unammissagamikku. Taava qujaffigeqatigiittoqareeriarpat taava uani unamminermi arsarluarnerpaaq nalunaarutigineqassaaq. Tigummisaqattaallutik unammigamik, unammigamik. Suu. Meterpaluttoq. Arsarluarnerpaamik toqqaasaqarpoq. Nunanut allanut unammisartut arnatigut saassuat toqqaasaralugu tassalu Nuumminngaanneersoq nummer 10, Christina V. Lange. Christina V. Lange, aamma iligiinni pingaaruteqaqigami. Aamma isersimaleraangami tamatigorluinnangajak immikkut paaneqartarluni uani unamminermi arsarpoq. Tassa taamaasilluta ullumikkut aallakaatitsinigut naammassinialissavagut. Aqagu nalunaaqutaq marlunut tanneq aqqaninngorpat Ilulissat Timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatitseqqilissaagut bronzennanniuttut Nagdlunguaq aamma SAK Sisimiuninngaanneersoq unammisut aallakaatissallugit nalunaaqutaq sisamanut Nuuk aamma GSS finalerumaarput. Ullumikkut qujanaq. KNI, Ittunet aamma Tele-Post aningaasaliisoralugit nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.